turpuk epistel dihita di bagasa minggon, ima natar surat nasiar raja-raja 10 pitu, ayat sada saha rodi ayatonom, tajahama marsi kasorin. Di surirakko si Elia, haroro nilogo niari ranggapuri. Dungi Roma hatani si Elia halak tisbi, sian halak paisolat di Gilead, madok tu si Ahab. Songon sitong namangolu Jehoba, debata ni Israel, jala au marhalado di jolona, dang jadi ro udan nambur manang udan, manang 3 tahunon, molo sojolo au madokon. Lau mahosianon, jala todong ma dopak purba, jala martabuni maho di labung sungai Karit na di bariba ni Jordan. Dungi laho maibana jala di bahem maho bartu hatan ni Jehoba. Lau maibana tutu jala hudul di labung sungai Karit na di bariba ni Jordan. Sonido anggo sahatna martua do akka naubege hatani debata jana namar momosi di bagasar rohana. Amin.